Horas madiha mo manami dohot inanami nasoni hanggi penaribot na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Pacipata mo sa di program sulu-sulu do hatam. I mana penatuban nila bagi penginjilan Julefai manang sedang bertanah uli tu Indonesia. Apa di tahun talmanalu giot patariason hatani di batatu hamu. Alani jumulum hita martangyang. Maulay ata madiho ale di batanami di batajahuba. Sialar bisa tikyo na liyamang bodo pehami bugi hatami. Huboto jalat tunghuwa persihami. Iya hatami hati kosan, hati goran jalaguk huasomdoi. Sudia hamina persiadot na manjalo hatami tarudi sepasum. Alani hatahom mamang hatami pakulingi mahami. Asa hubege hupeop jala hulahu kami hatami. Aido sulu-sulu di ngulu nami. Di bagasan Kristus Yesus martangi yang hami tuho. Amin. Damang dainang iya hatani dibatasi bigiot bisa tikyon. Imanan yang di Psalman 120 mayat sada. Sono maridok disi. Madok moliate maha mutu jahuba. Ay pardengga basa do ibana. Ay rodi saliling-liling na do asini rohana. Hujaha sa ulak nai. Madok moliate maha mutu jahuba. Ay pardengga basa do ibana. Ay rodi saliling-liling na do asini rohana. Songoni masahatna. Song tema di hita dari nungatta ima madok mauliate mahita tu jahuba. Madok mauliate mahita tu jahuba. Aha pena masa di ngolutta. Tung di halo mo debatado. Asa madok mauliate hita tu ibana. Lumobita na bersea. Asal mugir-giri hita mandok mauliate. Hata mauliate hata nulunya denggan. Jala marisi do hata mauliate dohot holong. Suasoni las neroha. Pakirimon nang dohot dame. Jadi di boto debatado malula mugir-giri hita manok mauliate marsangap ma ibadah di ngolutta jala tau hari denggat doi di hita. Di Psalman